Święty napitek. Wiecie, żadna chyba konfesjo, żadna religio nie przyczyniła się do uświęcenia wina bardziej niż judaizm, a zaroski za nim chrześcijaństwo. Te same idzie powiedzieć i o piwie, które jest naistą najstarszym napitkiem alkoholowym, ale o tym deczko nie skorzy i przy innej przyleżytości porozprawię. Sztyc mi przecie powiem, co ja godom księgiem łogożonej. Bez to sztyc posznu pełek wiele kaj w internetu, a i roztomaj tych cartongach i znodech taki artykel w Der Spiegel, Matthiasa Schreibera i inszy w Courier International podług kiery bilaterowski o tych szmektych napitkach berą. Nie ma takiego obstu owoców, który by rosnął tak poblisku wielkolebki ludzkości jak winogrono. Przecań Józeka Trymusu boczymy, i że Noe i jego 3 synków wykludziło się endlich ze tej arki. No i cóż ten robi ten Noe, ten ojciec rodu ludzkiego? No, gdzie nadziepieło tej osuszonej ziemi. Ano skuli tego, że był bambrem, toż się zaroski zasadził winnica. A kiedy się nie skorzy na słepą wina, naprął się i legnął blank sagi na zim. Ta księga rodzaju, we której Noe sadzi winnica, została napisano kaś koślik VI wieku przed Pombuczkiem. Na zicher, ale na Bliskim Wschodzie uprawiali winorość już mocka skorzy. We Gruzji i północno-wschodniej Turcji znodli jączka, takie kerny winne ze flanców na zicher uprawianych bez człowieka kajsi kole 6000 lat przed Pombuczkiem. A już zaś w górach Zagros, w Iranie, archeologii znodli presa do wina zbajstlowano ungefähr 5000 lat przed naszą erą. Bali i we Mezopotamii i Egipcie uprawiali ludzie wino. Moc rod miał legendarny sumeryjski król Gilgamesz, sprawca miasta Uruk, tak samo jak Ozyrys, egipski bóg śmierci. Wino było skidane na ołtarze, ale i bez ichnych kaplanów słepane na łączos w religijnych ceremoniach u obrządku. W obu ale kulturach korzydniowym napitkiem było raczej piwo, szafnięte przy gerowaniu jęczmienia i żyta, polskiej pszenicy. Słepanie wina było ale zawachowane do ich tych kaplanów i szlachetnie i zacnie urodzonych. Początki wyrobiania wina sięgają zoraniu naszej kultury intelektualnej. Od niepamiętnych czasów uprawiano winorość w Azji Mniejszej, Chinach i Egipcie. Za kolebka winnej latorości mieni się tarazinku Azjo Mniejszą. W biblijkowym raju, w dożyciu Tygrysu i Eufratu, a też i we dziedzinach dzisiejszego Iranu i Afganistanu, winorość uprawiano była wiele 5000 lat przed naszą erą. Podszukowacze udowodnili, że winorość uprawiali w Egipcie już we 4. tysiącleciu przed Pombuczkiem, co potwierdzają roztomajte malunki ścienne z tego czasu ze ogrodami winorości, winobraniu i wyrobianie tego napitku. W Mezopotamii słepało się i wino, i piwo, a to ku temu samemu jodu. Łożerali się ludzie i łożerali się bogi, a skuli tego, co boskie słońce dawało winu ciężko, słodkość, winorość była tajlum boskości. W roztomajtych religijnych tekstach winne grono mianowali żdzienicą oka Horusa, a szafnięte śniegowino składało się podług nich ze płaczków tego boga nieba. Wino stanęło się gruntym, wodnitym toworem spożywczym, takim lebensmittlem, dopiero u starożytnych Greków. Za tym, jak Minojczyki z Krety szafnęli kole 1700 lat przed naszą erą pierwsze szlachetne sorty winogronów. Greki znali aż 150 roztomajtych sortów winorości. Czasem jest se dosiepnąć w Egipcie, Grecji, a nie skorzy i w Rzymie, za tym też we czasach europejskiego średniowiecza wino mieszało się ze wodą. Ino ofiara ze wina dla greckich bogów rozlewało się i słepało się nieostworzone. Zawdy też ale wlewało się woda do wina, a nie na łopa, bo to razinku wino było czymsik istnym, czymsik ważnym, a woda ino przydawką. Insza raja byłaby deszkpektem dla ichnych bogów. Jakosi grecko legenda mieni, że bóg wina Dionizo śmietnął kiedyś uciekł z Mezopotamii do heleńskiej Azji Mniejszej, skuli tego, co ludzie nad Tygrysem i Eufratem zatracili się we grubelackim słepaniu piwa.
Dionizos przyniósł zatem greckiemu zegrodnikowi i Kariosowi do chałupy napełniony winem bukłak, co by naumieć go kumsztu uprawiano winorości. Ten Dionizos, którego w Rzymie mianowali Bachusem, był wróz bogiem wina, jak i plemnej przyrody. Wystawiano go jako szykownego młodego Karlusa ze babską fresą, ale kiedy występował na łączo łospustnych pochodów, takich fakelcugów ze tańcującymi we Byrauszu, ekstazie, menadoma, nimfoma, satyroma, pokazywano jako fest pragliwego, nienażartego capa albo byka. Ze tych ci religijnych procesji ponoć wzięli się podzimowe święta wina, które fajeruje się do dzisiaj. Te pieronem dawne fajery, lecz kiedy odbywali się obyczajnie, jak u historykera Ksenofonta, lebo filozofa Platona. Każdy z nich napisał koncept pod mianem uczta. Legendarna uczta Platona to przykładna jednota gładkiego kumsztu wymowy, mądrości, kultury dyskusji, przyjacielstwa i kumsztu życia. Wyczytała jakaś taką sprawka między poetą Agatonem a jego rektorem Sokratesem. Ułożył się Sokrates i zjadł, a inni też. Każdy odlał z kielicha trochę napoju na cześć bogów, pochwalili Boga śpiewem wedle zwyczaju i przystąpili do trunku. Medykowali tameszne ludzie o psuniu, o szykowności, o pieknie, o wiekuistym żywobyciu i nieśmiertelności. Tak ale ślęczeli, medytirowali przy pomiernym słepaniu wina. Iste było nie ino to, co by przoć gryfniście, ale też to, co by pięknie słepać. Ino chrześcijaństwo, które opierało się na Starym Testamencie, rozwinęło jeszcze bardziej ten uduchowiony szymel godania o winorości i o winie. Autory Nowego Testamentu pewnikiem znali platoński ideał sympozjonu, takiej chopskiej gościny, na której większością słepało się wino i osprawiało, kiedy przynieśli go na ostatnio wieczerzo, znaczy się na mszo święto. Ewangelisty nawiązali do platońskiego szymla biesiadowania, w które wraz ze winem ożywio tok kulturalny osprawki, ale nie dozwolo wekslowania i we łożyrokowej brewerii. A tak by szło jeszcze bez pora godzin o tym winie rozprawiać, ale jojno wspomna oby ino takie, jak to Jakub kwoli swojego synka Judy z łóweckami. Przyknął tluje on swojego Izelka we winnicy i zdrzebia i zlowe u winnych latoruści. We winie będzie prał swoi przyłodzieni, we krwi winogron swój klaj. Będą mu się funkrować ślepia od wina, a zymbole będą białe od mleka. W Ewangelii podług świętego Jona pombucze go do tak. Jo jeżech prawdziwym krzokiem winnym, a ojciec mu jest tym, który go uprawił. Jo jest krzokiem winnym, a wy latorościuma. I tak wino, ten napitek od świętnej mesjońskiej gościny przynależy we Starym Testamencie wiele oliwy, łobieli, miodu, moszczu, gadziny do 7 darów ziemi obiecanej, w którą przyrzeknięto była Żydom po wyjściu ze niewoli egipskiej. To można teraz o winie wercić tam teroski deczko pospominać o inszym, szmektnym i też świętym napitku o piwie. Za 100 pieronów starego pierwy, kiedy już ludzie naumieli się uprawiać łobieli, rządzie i sielać, oddzielać dziorka od słomy praniem kijami, zatem melać je między bergami, dodało się deczko wody, uklepywać i piec na ozgrzonych bergach. Na ten szymel już 10 000 lat temu nazad ludzie robili chleb. A w wytworzeniu einfachowego bieru styknie razinku chleb i woda. 2 składniki, dzięki którym napoczyna się alkoholowe gerowanie. Taki napitek o gęstości bryi jest naisto moc masny, chociaż deczko kalny i nie zatera szmekny. Ale mowe się alkohol. Do dzisiaj tak prawdą nie wieda, jeśli ludzie, w które poradzili piec chleb, wiedzieli też piwo, ale chleb do narychtowania bieru wykorzystali Sumery. Pierwszą cywilizacją, we której kulturowej erbiźnie są papiory, które genau go dają o ważeniu piwa. Weźmać już we Biblijce, we tym starożytnym kodeksie Hammurabiego, ale też we roztomajtych szriftach króla Nabuchodonozora, święty chiński księdze Shu King, we staroinderski księdze
księdze mądroków Zend Avesty i we moc większych szriftach spisanych albo to na papierusie, albo też na glinianych tabulkach wspominało się o tym goldowym, burzącym się napitku znaczy o piwie. I Zagorski muszę sam dopowiedzieć, co słowecko piwo wandluje się ze prasłowiańskiego słowecka piwo, oznaczającego napitek. Tronek znaczy się od picio. Tak jak polskie paliwo wandluje się od polenio. Najstarszejszy zapis we polskim języku ze słoweckim piwo napisał jeden istny niejaki Lutosław ze Chrościechowa we Sztrowce ze 1414 roku. A szło to tak. Kaplanie, chcesz polepszyć duszę swej, nemów często pywa należy, bocz piwo jest dziwny olej, wansnych chlamaneo, opi, a rzekot solejni są popy. Co by na polskie szło przetuplikować tak, bo to nie każdy spokopi. Kapłanie, chcesz polepszyć duszy swej, nie mów często piwa nalej, boć piwo jest dziwny olej, więc z nich kłamią chłopi, z rzeką, gdy mówią szaleni popi. Znajdzione koło miasta Lagasz we świątyni bogini Bał bońcowe tabulki skazowali, co ważyli tam piwo i wypiekali chleb, co naisto szło zawdy zesia do kupy. Ze takiego szykownego hymnu do Nikasi, to była boginka piwa, wiemy, że piwo ważyło się ze zgerowanego we wodzie chleba. Czasem jeszcze dociepnąć, i że ważeniem piwa zajmali się ino baby. Bier brauery ino wszystko wachowali i wszystkim też rozkierowali. Jeśli już zaś tak do ostatka wierzyć świętym księgom, to piwo było narodnym napitkiem Babilończyków, którzy wracając po srogich bitwach tąpali nieroz, jak idzie to przeczytać na jednej z tych bońcowych tabulków, belątali się, wrzeszczeli, a szłapy im pombuczek z pańtą. A już zaś w tym wywołanym kodeksie Hammurabiego szło wyczytać, co dla wszystkich, którzy będą fałszować piwo, albo nie będą respektować regli przy przerowaniu, skuliło cyganieniu kontmanu, była ino jedna sztrofa. Śmierć, odkraglowanie głowy, albo utokanie we wodzie. Egipcjanery znali piwo 2600 lat przed pomboczkiem, a ich faraony mieli piwo za medykament i składali je na ofiarę dla swoich bogów. Szimel ważenia piwa, sztyc od tego czasu się zmienił, się weksluje, a piramidy styrcą do dzisiaj. Paryski Louvre przechowuje maluśkie bońcowe tabulki sumeryjskie mianowane Monument Blue, kajsik ze 4000 roku przed naszą erą, na których wyrzezane są ludzie, które rychtują starożytnie piwo ze orkiszu. To bezmać najstarszy dowód na przyrządzanie goldowego napitku ze łobili. A już zaś najstarszy browar, jaki udało się odkryć, jest w Górnym Egipcie we Hierakopolis i mieni się, co jest on kajsik z kole 3700 lat przed naszą erą. A jeśli w Ameryce taki maluśki browar pod mianem Dogfish Head w Rochebut, w ichnym stanie Delaware, kaj jeden istny, sam kaladzione, do kupy ze mocno archeologiem Patrykiem McGovernem, napoczli ci ważyć piwo, którego recept wandluje się z przodzi 1000 lat. Ten McGovern najsroczszą personą od alkoholi jest ze starożytnych czasów. Dropie, szkrobie antyczne naczyni, zatem łobaduje to wszystko we swoim laborze i tak odkrył najstarszy bier jęczmienny, uważony we 3400 roku przed naszą erą we górach Zagruz, w tym Iranie, o którym już godą. I ku temu najstarszy razinku alkohol z neolitu, który powstał w dolinie rzeki Żółtej w Chinach. Z przodzi 9000 lat. Przytrafiło mu się też łobadać naczynia, że grobowca króla Midasa, to był 8 wiek przed naszą erą. I teroski w tym maluśkim broworze ważą piwo pod mianem Midas Touch. W inszym broworze Anhor Steam w San Francisco uważyli piwo już zaś podług sztrofek hymnu z przodzi 4000 lat, ułożonego na cześć sumeryjskiej boginki Ninkasi. Już zaś sobie stworzyć całko gama sortów bierów egipskich
ich tym kaladzione do kupy z tym McGovernem brali wyniki badaniów, które byli robione we grobowcu króla Skorpiona I, kaj we zbytkach Libacyi, Zoifenlagi, ze 3150 roku przed naszą erą znodli dziwoki miszunk fefekrautu, tymianu i koriandru. Opierali się też na tym, co znodli przy wykopaliskach we Górnym Egipcie sprzodził 18 tysięcy lat. Ze wszystkimi tymi starożytnymi bierami to były całkiem ecyje. Potrzeba było najsąprzód też wypokopić starożytnie dzikie drożdże i ciągnąć je we srogich ilościach, a wszystko nie skorzy trzeba ważyć było we srogich grocicach, we kastrolat, po którymi poluło się suszony mist, suszone krowince. Spodek tych kastroli musiał być izolirowany cegłuma. Trzeba też sam jeszcze dopowiedzieć, jako też rola odgrywało piwo we starożytności. Każdy arbajter, który bakał przy stawianiu piramidów, musiał dostać każdy dzień, dajcie pozór, od 4 do 5 litrów bieru. Był ten bier zarówno składnikiem odżywczym, napitkiem moc orzeźbiającym, jak i wynagrodzeniem, gehaltem za ich procną robota. Piwo było zasługą, geltakiem dla Egipcjonerów. Neści i że te piramidy nie byliby postawione, kejby nie było za tela piwa. Co by sam nie powiedzieć, mądroki mienią i żołożarstwo, słypanie gorzoły jest właściwe człowiekowi, ale tak prawdą to ludzie nie są we słypaniu samotne, bo takie na ten przykład elefanty, kiedy się naćkają z gerowanych obstów, poradzą trajtać wszystko na swojej drodze, a tyrpnione, zdziepko hycone ptoki poradzą ślatywać ze astów i konorzy. Jednakowoż ludzkość nie byłaby tym, czym jest, kejby nie alkohol. Gerowane napitki są we samym sercu, samym pośrodku wszystkich konfesji, wszystkich religii na całym świecie. Alkohol jest we mittelpunkcie, we pośrodku ludzkiego żywobycia, bo to ze grobów wandlują się najważniejsze próbki tego Wissenschaftlera, archeologa McGoverna. We wielu starożytnych kulturach śmierć była postrzegana jako swojej sorty przyleżytość sobie też słepać. Krywni, przyjacielstwo umrzytych dekowali jej groby nopitkoma i noczynioma, takimi jak rogi do picia garnierowane agatem, rukoma z Heilensteinu, takie lapis lazuli, a we cofalu keltyckich babów, które byli pochowane kajsi we Burgundii we VI wieku przed naszą erą, znajdli archeologii zacny kesel, do którego wlazło 1200 litrów tego napitku. Ten król Skorpion I, którego już wspominał, miał przysia we sarkofagu mocka amforów nafolowanych do połna winem i piwem, a kiedy archeologii wleźli do zawrzitego grobowca króla Midasa, we takim kurhanie kole Ankary, ujrzeli ze zwłoki srogiego chopa, wele 60-65 lat starego, obleczonego we szumne szaty, a kole niego uwidzieli najsrogszy zamlung noczyni do słepania z epoki żelazła, jaki choć kiedy znodli. 157 ajmrów, żberów, grociców, krużlików i beherów, ojgien z pnioków.